Ih hnoi aengx lauh haic mv gorngv deix waac da'hluotv. Ih hnoi hnamv lauh lorqc, maiv ziangh hoc maaih nyei bieqc norm hnyangx-daauh daaih, gorngv hnyouv mv nangc baengh orn, mv nangc njien-youh. Hnamv hnyouv hnamv mv tong, gorngv hnyouv yaac hnamv hnamv jiex mi'aqv, hnamv hnamv jiex mi'aqv. Hnangv nor, ih hnoi se guaih aengx gorngv ih joux, maaih mienh muoz-doic gorngv waac daaih lorz taux mbuo, naaic taux mbuo, se guaih gorngv ih ziex joux hnangv nor. Laengz zingh zuangx-ziuh gorx-youz hnangv nor oc. Nduov wuov, yie gorngv taux deix mbuo mienh naaic zoux haaix nyungc, gorngv wuov ih hnoi naaiv, ih hnoi yie gorngv naaiv hnyangx-daauh ndaangc oc. Ih hnoi naaiv mbuo nyei hnyangx-daauh aqv, nyiemc yienh hnyangx, ih hnoi 8 hlaax 15. Loz-hnoi mienh gorngv, baac yuoqc sic uv sic zongx ciou, jouv yuoqc cor jouv zongx yaangh yic, sic yuoqc lih cien sic han laic, sic yuoqc weih dong yuoqc, se yuoqc weih laac yuoqc. Saeng-Guang Baauv oc. Ih zanc naaiv gorngv yuoqc daux sic uv guangc minh siauv, yinh daux jaax zuqv maanv laic waanc sux hiou. Loz-hnoi mbuo, yie gorngv bieqc norm hnyangx-daauh hnyangx-gorn aeqv, yie gorngv naaiv yienh maux hnyangx, luangc houv hnyangx nziex, norm hnyangx-daauh cuotv daaih nziex gorngv norm baengc zingh haih tuix. Mv zeiz hnangv naaic oc. Ih zanc naaiv mbuo haiz maaih dorngx cau fim camv daaih, deic-bung yaac maaih, mbuo yaac maaih. Cingx daaih jangx taux loz-hnoi jiex mbiungc-suiv-imx yaac gorngv yienh maux, yienh maux nyeic ninh. Lungh haanz yaac gorngv yienh maux nyeic ninh. Ih zanc cingx daaih hnamv cuotv daaih gorngv yienh maux hnyangx naaic, daaih loz-hnoi daaih maaih gouv mi'aqv. Naaiv yienh maux hnyangx, mbuo mienh maanh daaih maaih dorngx hnamv camv, maaih dorngx nzauh camv, daaih hnamv daaih daaih hnangv deix nyei. Jiex daaih yie gorngv taux deix mbuo mienh naaiv zoux haaix nyungc, mba'biei oix baeqc, lunx nyei yaac mv baeqc, nyaah oix nquaqv, lunx nyei yaac maiv nquaqv. Hnangv ndau fu'jueiv oc, lunx nyei wuov ninh mbuo ziangx nyaah mv gaengh cuotv wuov nyaah nquaqv naaic mv baac nzueic nyei. Mienh lunx mienh nyaah nquaqv mv baac nzueic nyei. Mienh gox mienh naaic ziangh ziangx zungv maiv nzueic aqv. Nyaah aengx nquaqv zorng jienv, mba'biei aengx baeqc zorng jienv, m'zing mbuov zorng jienv, ziex diuc ziex diuc nyei jaa jienv daaih mv benx mangc aqv. Hnangv nor, se daaih hnangv nor zoux oc, yaac mv daan mbuo ganh. Ziouc dingh lungh ndiev haaix dauh yaac hnangv naaic nzengc. Se daaih guaix gorngv ih ziex joux nziaauc waac. Ih zanc naaiv maaih mienh gorngv taux naaic taux yie, ninh mbuo gorngv, Janx nyei ziangh hoc caux mbuo mienh ziangh hoc naaic, maaih mienh hiuv, maaih mienh mv hiuv oc. Nor yie ganh zorqv daaih, zorqv ndau tong-sou, zorqv daaih waac, zorqv daaih waac daaih, yie ganh waac cuotv daaih naaiv yie mbuox mienh muoz-doic. Yiem naaiv zeiv ziangh, wuov, gorngv deix dien ndaangc, mbuo mienh nyei ziangh hoc naaic, mbuo mienh ziangh hoc naaic, yietc norm ziangh hoc naaic, janx nyei ชั่วโมง naaic, i norm ชั่วโมง Mbuo nyei yietc norm ziangh hoc gunv zuqc Janx nyei i norm ziangh hoc. Hnangv nor, mbuo mienh nyei yietc hnoi yietc muonz maaih 12 norm ziangh hoc. Janx nyei yietc hnoi yietc muonz maaih 24 norm ziangh hoc. Mbuo nyei gorngv yiem zeiv, caauv, yienh, mauz, zaanh, zeix, hmz, meic, cien, youz, putv, hoix, 12 norm yietc hnoi yietc muonz. Liuz nor, yie hnangv nor yie fiev cuotv daaih hnangv naaiv bun mienh muoz-doic, dongh wuov hiuv deix nor yaac daaih mv zuqc hiuv lorqc, ninh mbuo hiuv mi'aqv. Se dongh wuov ninh mbuo naaic taux naaic camv dauh nyei, yie mv baac mv gorngv ninh mbuo mbuox. Nor yie ih zanc yie fiev cuotv daaih, mbuo ganh mangc naaiv. Ndau wuov, yiem naaiv zeiv ziangh jiez gorn mingh orqc. Naaiv zeiv ziangh, zeiv ziangh naaiv ninh zuoqc naaiv cuv orqc. Norm nzaangc naaiv benx nauz zeiz, nziev mbopv daaih dongh norm nzaangc naaiv cuv. Zeiv naaiv, zeiv hnoi yaac zuoqc naaiv nauz, zeiv hnyangx yaac zuoqc nauz. Jiex mingh caauv hnyangx zuoqc ngongh. Zuoqc ngongh. Norm naaiv ngongh, naaiv janx-nzaangc gorngv qu-lux naaiv ngongh. Yienh hnyangx zuoqc nda'maauh. Nda'maauh, nda'maauh, naaiv kaanx naaiv. Mauz hnyangx, mauz hnyangx, zuqc hnangv nor huin mangc. Mauz hnyangx ninh zuoqc naaiv ga'daic. Norm nzaangc naaiv ga'daic norm dongh norm nzaangc oc, naaiv toux, toux. Mauz hnyangx zuoqc toux. Zaanh hnyangx, zaanh hnyangx zuoqc jung. Zaanh hnyangx zuoqc jung oc, naaiv jung dongh naaiv. Naaiv ninh mbuo gorngv jung, jung hungh, ปีมะโรง, naaiv jung. Jiex daaih, wuov zeix hnyangx, zeix hnyangx, naaiv zeix hnyangx nor ninh zuoqc naaiv naang. Naang naaic ninh mbuo heuc มะเสง. Janx-nzaangc gorngv siec orqc, siec naaic naang, zuoqc naang. Hmz hnyangx, hmz hnyangx zuoqc maaz, มะเมีย naaiv. Meic hnyangx, meic hnyangx zuoqc yungh. Norm nzaangc naaiv yungh dongh norm nzaangc oc. Naaiv ninh mbuo heuc, mbuo doqc ninh gorngv yaangh nor, yaangh. Yaangh naaic, yaangh naaic benx มะแม. Jiex daaih norm sien, sien naaiv zuoqc mbing, ปีวอก oc. Norm nzaangc naaiv, mbing dongh norm nzaangc oc, mbuo mangc. Nzaangc mbing dongh norm nzaangc. Mbuo doqc gorngv houh oc. Naaiv houh, norm houh naaiv, mbing naaic Janx-Kaeqv waac heuc houh oc. Jiex daaih youz hnyangx, youz hnyangx zuoqc jai, norm naaiv jai, norm jai norm nzaangc dongh naaiv. Jai naaic Janx-Taiv nzaangc ปีละกา. Aengx jiex daaih, aengx taux naaiv futv, futv naaiv, futv naaiv ninh zuoqc juv. Naaiv nzaangc oc. Futv naaiv, futv naaiv, futv naaiv zuoqc juv. Norm nzaangc naaiv, norm nzaangc naaiv, juv dongh norm nzaangc naaiv jor naaiv. Liuz aeqv, hoix, hoix aeqv, zuoqc dungz. Norm nzaangc naaiv zuv oc, zuv. Naaiv gun naaiv dongh norm nzaangc naaiv Janx-Kaeqv waac, naaiv Janx-Taiv waac. Liuz aeqv, taux naaiv zeiv, zeiv doqc jai gorngv wuov. Liuz aeqv, zeiv ziangh yaac zuoqc. Zeiv ziangh yaac dongh nyungc ga'naaiv zuoqc. Caauv hnoi ziangh hoc, zeiv ziangh, zeiv ziangh, caauv ziangh, yienh ziangh, mauz ziangh, maaih 12 norm ziangh hoc. Liuz hnoi ninh aengx maaih 12 norm hnoi, aengx maaih zeiv hnoi, caauv hnoi, yienh hnoi, mauz hnoi, zaanh hnoi, zeix hnoi, hmz hnoi, meic hnoi. Liuz aengx maaih hnyangx, Hnyangx yaac maaih hnangv naaic, zeiv hnyangx, cauv hnyangx, yienh hnyangx, mauz hnyangx, 12 norm, hnangv nor yietc zungv longc. Liuz nor mbuox dangh mbuo naaic hnangv nor, mienh gorngv zeiv hnoi naaic, naaic zuoqc nyungc, naaic ziex zuoqc nauz, mbuo ziouc zuoqc nauz, cauv, cauv zuoqc nyungc, cauv zuoqc ngongh, cauv zuoqc ngongh. Yienh naaiv zuoqc nda'maauh, mauz zuoqc ga'daic, zaanh naaiv zuoqc jung, zeix zuoqc naang, hmz naaiv zuoqc maaz, meic hnyangx aeqv, zuoqc yungh, sien hnyangx aeqv zuoqc mbing, youz hnyangx aeqv zuoqc jai, futv hnyangx aeqv zuoqc juv, hoix hnyangx aeqv zuoqc dungz. Taux ginh taux naaiv daaih, ginh taux zeiv naaiv daaih. Liuz naaiv gorngv naaiv ziangh hoc oc. Zeiv ziangh naaiv nor ninh yiem naaiv lungh muonz zanc 11 โมง mingh lorz 12 โมง lungh muonz zanc aqv. Naaiv ninh gorngv 23 นาฬิกา ถึง 24 นาฬิกา 59 นาที, 59 นาที taux 60 nor ninh bieqc norm hnoi mi'aqv, bieqc norm ziangh hoc mi'aqv. 59 nor se yiem naaiv gu'nyuoz nyei, yiem naaiv zeiv ziangh nyei, zeiv ziangh nyei hnangv nor. Liuz ตี 1 ตี 2, ตี 1 ตี 2 naaiv cauv ziangh oc. ตี 1 ตี 2 naaiv cauv ziangh. 1 โมง ถึง 2 โมง 59 นาที naaiv weic naaiv cauv ziangh. Liuz jiex daaih yienh ziangh. Yienh ziangh naaiv ตี 3 ตี 4 oc. ตี 3 ตี 4 yienh ziangh. Nzunc hnoi naaiv mauz ziangh. Mauz ziangh, mauz ziangh naaiv 5 โมง 6 โมง oc, lungh ndorm wuov. 7 โมง 8 โมง zaanh ziangh, zaanh ziangh. 9 โมง 10 โมง zeix ziangh. Dongh norm ziangh hoc. Liuz aengx taux naaiv 11, 12 โมง hmz ziangh, lungh aanx ni, lungh aanx. บ่ายโมง บ่าย 2 meic ziangh. Jiex daaih 3 โมง 4 โมง, 3 โมง 4 โมง sien ziangh. 5 โมง 6 โมง youz ziangh. 7 โมง 8 โมง futv ziangh mi'aqv, futv ziangh. 9 โมง 10 โมง hoix ziangh. Liuz aqv, taux gorn naaiv oc, 9 โมง 10 โมง hoix ziangh. Loz-hnoi mienh gorngv maiv lorh gaeng, maiv hiuv duqv ziangh hoc, ninh gorngv jai nqaaix zeiv ziangh nor. Ih zanc naaiv jai nqaaix zungv ตี 3 ตี 4 mi'aqv, mv zeiz zeiv ziangh. Zeiv ziangh naaic, lungh muonz zanc naaic, 11 norm mingh lorz 12 norm gu'nyuoz naaic zeiv ziangh. Yietv bieqc ตี 1 nor, cauv ziangh mi'aqv. Hnangv nor, maaih mienh naaic taux yie camv dauh, norm dorngx naaic ninh hnangv nor. Yietc norm mong, yietc norm ziangh hoc, mbuo mienh nyei ziangh, mbuo Janx-Kaeqv nyei naaic, mbuo mienh daaih caux Janx-Kaeqv juangc. Yietc norm ziangh hoc naaic gunv i norm ชั่วโมง. Dongh jangx yie gorngv mbuox mbuo naaiv, mbuo jangx jienv, jangx jienv naaiv, lungh muonz zanc gorngv mbuo loz-bungx mienh naaic, ninh mbuo nongc naaiv zeiv ziangh. Zeiv ziangh mbuo nyei wangc zoi zeiv naaiv dongh naaiv norm nzaangc naaiv. Zeiv ziangh naaiv zuoqc naaiv nauz. Cauv ziangh naaiv zuoqc ngongh. Cauv ziangh naaiv mbuo mv benx mi'aqv. Mbuo nyei wangc zoi zeiv suei zoix cauv, baengc zoi yienh, feiv zoi mauz, feiv zoi mauz, zangx zoi zaanh, zutc zoi zeix, toi zoi hmz, yungz zoi meic, saeng zoi sien, baaic zoi youz, kuei zoi futv, guien zoi hoix. Taux naaiv zeiv naaiv, hnangv nor wun jienv mingh. Ziangh hoc yaac maaih saeng-wangc ziangh hoc, hnoi yaac maaih saeng-wangc hnoi, hnyangx yaac maaih saeng-wangc hnyangx, hlaax yaac maaih saeng-wangc hlaax. Ih zanc naaiv hlaax yie mv duqv fiev daaih, mv duqv fiev. Hnangv nor, mienh yaac haiz mv nangc nongc hlaax naaic. Gorngv diqv dien, Deix dangh yie mangc gaax, yie haih nqaapv, yie nqaapv daaih cuotv naaiv, nqaapv daaih bieqc naaiv, daaih caux jienv naaiv gorngv waac naaiv, an jienv naaiv nor mbuo duqv daaih, duqv daaih ndau wuov mangc oc, dorh zuqc la'kuqv, duqv daaih mangc hnangv nor. Jiex daaih oc, ndau wuov gorngv taux deix naaiv, mbuo mienh naaiv ziangh hoc jiex liuz aqv. Liuz jiex daaih aengx gorngv taux deix gorngv mbuo mienh yiem lungh ndiev seix zaangc gorngv oix zuqc gorngv zoux nongx nyei jauv. Maaih mienh maaih muoz, maaih pong-youv nyei jauv. Haaix dauh oix nongc mienh muoz jangv, oix nongc gorngv pong-youv jangv. Pong-youv naaic se gorngv Janx-Kaeqv waac. Mbuo mienh se daaih gorngv mbuo mienh muoz orqc. Janx-Kaeqv waac gorngv ninh mbuo pong-youv naaic, a'nziaauc doic dongh naaic. Mbuo mienh muoz dongh naaic. Janx-Taiv waac naaic se gorngv ninh mbuo เพื่อน orqc, เพื่อนฝูง hnangv nor. Mbuo laanh mienh yiem lungh ndiev, haaix dauh oix nongc a'nziaauc doic camv, oix nongc mienh hnamv mbuo camv, mbuo daaih oix zuqc zoux hnyouv zingx. Mbuo laanh mienh naaiv gamh nziex jiex nda'maauh yaac mv ndongc mbuo mienh nyei hnyouv guaix. Nda'maauh naaic ninh mbuo buatc ninh daaih ben ninh ni, mbuo buatc ninh ben naaic, mbuo daaih maiv doic mbuo jiex ndaangc biaux jiex ndaangc simv naaic, ninh haiz ngaatc mienh naaic. Mbuo mienh naaic mangc mv cuotv ni. Hmien mueic mienh hnangv mienh, ziangh daaih ndongc haaix nongx mbiauz mbiauz baetv baetv. Ninh nyei hnyouv naaic ninh gauh im jiex nda'maauh, mbuo youc mangc mv cuotv hnangv nor. Gamh nziex jiex mbuo mienh naaiv, gorngv hnyouv maiv zingx, i maengh nzuqc. Mienh naaic gamh nziex jiex, mbuo oix zuqc faix fim norm dorngx. Jiex daaih mbuo se daaih oix zuqc mangc sic samx sic, buangh mienh muoz-doic cien-ceqv, mv gorngv lamh go mienh lamh go kaeqv, mv gorngv juangc laangz mienh. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx buangh zuqc mbuo gorngv waac, se zuqc faix-faix fim-fim. Mbuo mv dungx ceng gorngv mbuo ganh hnamv gorngv, maiv maaih mienh ndongc yie guai, maiv maaih mienh ndongc yie, haaix nyungc yie hiuv camv jiex. Mbuo mv dungx hnangv naaic buih. Lungh ndiev naaiv butv zoih yaac maaih mienh gauh butv mbuo. Mbuo ndongc haaix butv yaac maaih mienh gauh butv. Ndongc haaix guai maaih mienh gauh guai. Hnangv nor, mienh gorngv yietc norm zorng aqv, maaih diuh ndiangx hlang. M'diuh ndiangx hlang naaic mbuo mv zeiz dungh diuh ndiangx, mbuo dungh ga'hlen wuov deix. Hnangv nor mbuo se gorngv waac faix-faix fim-fim, gorngv mv duqv gorngv ceng-hlo. Haaix nyungc yie ganh hiuv, haaix nyungc yie ganh maaih. Gorngv waac hlang nyei nyungc naaic, mbuo ganh samx mangc. Dongh nyungc naaic ninh a'nziaauc doic, aengx caux ndau gorngv waac faix-faix fim-fim nyungc, aengx mangc gaax, haaix nyungc nyei a'nziaauc doic gauh camv. Mbuo maiv nyungc daaih tengx mbuo ตัดสิน, maiv mienh daaih tengx mbuo paaiv haaix dauh nongx haaix dauh ciouv. Nongx nyei jauv haaix dauh yaac oix, waaic jauv maiv dauh laengz. Aeqv, mbuo mangc norm dorngx, maaih mienh gorngv waaic waaic wuov yaac maaih a'nziaauc doic nyei, maaih mienh yaac ziangh duqv ndongc haaix nongx yaac maiv a'nziaauc doic. Hnangv nor, se daaih yaac mv dengv mengh dengv fingx, mbuo se daaih gorngv daaih gorngv wuov njaaux dorn njaaux jueiv njaaux fun njaaux faqv oc. Hnangv nor, mbuo se oix lungh ndiev mienh dauh dauh nongx. Faix fim nyei jauv naaic, mv gorngv mbuo mienh caux mienh, mbuo caux mienv sipv mienv naaic, mbuo mv buatc mienv, mv baac mbuo sipv mienv mbuo oix zuqc faix-faix fim-fim nyei. Mbuo oix zuqc mv dungx gorngv maanc sai, maanc njaaux maanc sai naaic. Mbuo mv maaih haih mv taux wuov, mbuo yaac gorngv mbuo haih taux wuov naaic, zoux maiv duqv. Hnangv nor, sipv mienv naaiv, hnamv daaih cipv mienv mienh leih mv go nyei. Mbuo bun zinh zeiv, bun nzoih, laanh nzaanx zinh, njiec cie njiec maa zinh, deix deix cunx nzoih. Mborqv jaaux duqv, yangh jaaux daaih, mv baac mbuo zuqc aengx bun yiemc, borng nyinh borng nyouz, borng sai borng njaaux, borng waac borng faatv, borng nyinh borng nyouz, mbuo zuqc maaih deix jauv ceix daaih tengx duqv mbuo. Mbuo ziepc buon mbuo gorngv la'kuqv zoux mv nzoih, mbuo maaih yiemc zeiv zunv jienv, ninh daaih zoux duqv nongx mi'aqv, zoux duqv nzoih mi'aqv. Hnangv nor, daaih dongh mbuo mienh naaiv, mbuo gorngv waac maaih jiex hlang jiex aiv, maaih ziangh hoc mv baac mbuo ganh jangx mv taux. Maaih mienh mv gorngv mienh mv gorngv mbuo, maaih ziangh hoc haih gorngv jiex caa jiex dorngc mingh. Setv mueiz mbuo se zuqc gorngv tov zuiz. Mbuo guaih gorngv, gorngv camv mingh, gamh nziex maaih ziex zuiz mienh, se tov mienh gorngv wuov benx nongc deix dorh daaih nongc, mv benx nongc deix mbuo se gorngv nzaaux nqoi, guangc mingh. Mbuo maaih joux waac tov zuiz nqa'haav, mbuo gorngv dorngc mv baac mienh, mienh oix zuqc guangc zuiz bun mbuo nyei. Hnangv nor, mbuo mienh naaiv, mbuo mienh naaiv gorngv taux mbuo norm eix leiz naaic camv haic. Baeqc nyungc ga'naaiv mbuo zoux cun zoux mouc, zuangx gaengh zuangx, yungz jai yungz dungz, zoux haaix nyungc yaac mbuo mingh mv diuh jauv mv duqv nyanc, mbuo aengx goiv mingh haaix diuh jauv yaac hec nyei. Mbuo mienh naaiv goiv mbuo norm fiem-jei, gorngv mbuo goiv mbuo norm eix leiz, mbuo norm fiem-fingx. Janx gorngv ninh mbuo nyei mienh nyei นิสัย wuov. Mbuo mienh naaic ninh cuotv seix daaih hnangv wuov faix nyei, hnangv wuov daaih hlo daaih naaic, goiv mv baac goiv duqv nyei lorqc. Ninh goiv mv duqv yietc liuz, caamx baav, hlaax baav, hnyangx baav hnangv nor. Mv lauh ninh daaih aengx cuotv dongh norm loz-njoix cuotv daaih. Hnangv nor se daaih, mv baac gorngv mbuo hiuv duqv mv diuc jauv zoux dorngc mienh liuz, mienh maiv eix, mbuo se manc-manc goiv. Ninh goiv mv nzengc, mv baac ninh goiv heng deix hnangv nor. Mbuo mienh naaiv yiem seix zaangc, mbuo zoux nongx nyei jauv naaic mienh mv nangc buatc. Zoux waaic nyei jauv, mienh cien mangc naaic cien mangc zoux waaic nyei jauv. Meih zoux nongx, cin nongx maanc nongx, zoux daaih nongx nzengc, mienh yaac mv dorh mingh mbuox mienh camv. Gorngv meih zoux peux diqv dien, meih dorngc yietc joux naaiv, mienh mingh jaa, biaa joux 10 joux bun hnangv nor. Dunh norm dorngx oix zuqc faix fim. Mbuo mienh se daaih, loz-hnoi mienh gorngv, geh maa zoqc, coqv maa gu'kuotv mienh camv naaiv dongh norm eix leiz aqv hnangv nor. Mbuo gorngv waac mv samx sic, guaih gorngv jienv mingh. Ninh daaih waac naaic gorngv dorngc mingh, mienh maiv eix nyei ziangh hoc naaic, m'dauh mienh ninh caux mbuo naaic, ninh mv nangc haih bieqc doic aqv. Sou-nyouz gorngv, siang yinh yic iv, liz yih daaux gorx. Mbuo gorngv dorngc yietc joux waac bun mienh, mienh maiv eix naaic, daaih ndongc nzuqc gaatv jiex maaih hanc hnangv nor. Se daaih mbuox mienh mbuox muoz, mv zeiz gorngv, o, yie haaix nyungc yie mv buangh jiex, yie mv dorngc jiex, mv maaih. Mbuo maaih buangh jiex hiuv daaih, ih zanc mbuo gox daaih, mbuo cingx daaih haih njaaux zeiv-fun zeiv-faqv hnangv nor. Se daaih haaix dauh yaac gorngv biaux mv ndutv, maaih dorngc nyei. Dorngc naaic mv baac mv fih hnangv. Maaih mienh liepc fiem liepc eix zoux dorngc, maaih mienh maiv hiuv zoux dorngc hnangv nor. Liepc fiem liepc eix zoux dorngc nyungc nor, mbuo bun jaiv zoux nongx nor, aqc deix. Gorngv caqv-bouc maiv hiuv zoux dorngc, gorngv dorngc wuov nyungc nor, mbuo bun jaiv yaac hec, mienh yaac guangc zuiz bun mbuo. Hnangv Janx waac gorngv ninh mbuo อภัย bun mbuo hnangv nor. Se daaih gorngv camv yaac daaih ziex zuiz mienh hnangv. Gorngv dien naaiv maaih dauh, maaih dauh gorngv taux mbuox yie, Gorx, meih gorngv deix naaiv, mienh gorngv sieqv leiz ging leiz pengx naaic, yie mv baac gorngv jiex nyei. Gorngv daaih mv nangc maaih yietc nyeic. Naaiv ih zanc maaih mienh naaic ninh mbuo, leiz ging naaic 100 lungz naaic, mbu'ziex diuh nyaanh. Yietc diuh nyaanh naaic mborqv mbu'ziex. Ninh oix hiuv duqv naaic mbuo mienh nyei leiz-fingx loz-hnoi. 100 lungz leiz ging naaic ndongc haaix jaaix. Ninh mbuo oix hiuv norm dorngx. Norm dorngx nor se daaih loz-hnoi nyaanh jaaix, nyaanh zeiv jaaix, nyaanh diuh, nyaanh diuh ninh daaih dongh wuov lorqc, nyaanh zeiv jaaix daaih ninh gorngv nyaanh diuh zanc nor, mv zeiz hnangv naaic. Loz-hnoi nyaanh diuh zanc, yiem yie hiuv duqv waac nyei ziangh hoc, yietc diuh nyaanh naaic 150 mbatv, 150 mbatv, 1 mbatv jiem 350 mbatv. Hnangv nor, yie hiuv duqv waac nyei ziangh hoc hnangv nor. Liuz ih zanc nyei lungh ndiev naaic, dorh daaih beiv taux dongh norm lungh ndiev naaic, mbuo zoux gong zoux liangx zoux ndeic maaic gong mienh, yietc hnoi duqv naaiv 3 mbatv, 4 mbatv, 5 mbatv, deix dorngx faaux njiec njiec. Nyaanh diuh 100000 mbatv, jiem 30000. Ih zanc norm hoc mbuo nyei gong-zinh faaux taux nyic faam baeqv. Mv gorngv taux nor doz-leiz nyei jauv maah, gorngv taux mbuo mbong zaangc yietc cuotv mbuo cingv gong nyei jauv. Ih zanc naaiv faaux taux gorngv 200,000 naaiv 300,000, deix se daaih weic tuoc bai hu tong nongc, domh zinh nziouv hmuangx, yiemc baav gong, gong aqc nyei gong yaac gauh jaaix, gong hniev gong yaac gauh jaaix, hnangv nor. Liuz nor yie gorngv mbuox mbuo fu'jueiv, mienh gorngv 100 lungz naaic 10 diuh nyaanh. 10 diuh nyaanh naaiv ih zanc norm hoc naaiv yietc diuh nyaanh naaiv mborqv naaiv 8000 mingh lorz nduoh cin. 8000 mingh lorz nduoh cin naaiv 10 diuh nyaanh naaic, 80,000 mingh lorz 200,000. Yietc dauh mienh naaiv mbuo naaic nyaanh, mienh nyei jaax-zinh naaic hnangv nor. Yietc diuh nyaanh naaic ninh maaih naaiv hniev dauh maaih 10 lungz. Lungh soux naaic, ih zanc fu'jueiv ninh mbuo maiv hiuv. Yietc zinh orqc, mienh gorngv yietc zinh naaic, yietc zinh naaic loz-ndau mbu'ndongx bieiv hnangv yietc zinh naaic. Yietc zinh naaic maaih 10 buon, 10 buon naaiv maaih yietc zinh. 10 zinh naaiv cingx daaih maaih yietc lungz. 10 zinh naaiv maaih yietc lungz, 10 lungz naaiv funx naaiv yietc diuh nyaanh. 10 lungz naaiv funx yietc diuh nyaanh. Yietc diuh nyaanh naaic, yietc diuh nyaanh 10 lungz hniev naaic, mbuo mborqv benx hniev dauh, beiv ndau jiem nyei hniev dauh. Yietc diuh nyaanh naaic maaih naaiv 25 mbatv orqc. Ndau jiem naaic 1 mbatv, 1 mbatv naaic ninh mbuo nyei gamh soux naaic, jiem naaic 1 mbatv naaic 15.2 gam, 1 mbatv. Mbuo mienh nyei loz-hnoi mbuo gorngv 1 mbatv naaic 4 zinh, 4 zinh nyaanh naaic 1 mbatv. Nor naaic yietc diuh nyaanh naaiv, naaiv 10 lungz naaic maaih naaiv 25 mbatv hniev hnangv nor. Ninh mbuo gorngv naaic nyaanh diuh aqv. Maaih mienh gorngv biaa diuh, biaa diuh se gorngv 50 lungz, juqv diuh se gorngv 60 lungz, 10 diuh gorngv 100 lungz. Loz-hnoi maaih mienh gorngv taux, gengh loz-hnoi naaic ninh mbuo zaangc horngh sieqv, ninh mbuo bungx taux 120 lungz. Hoz daaih maaih mienh bungx taux 156 lungz maaih hnangv nor. Norm nyaanh nyei jaax-zinh hnangv nor funx. Ninh nyei hniev dauh naaic, gorngv 100 lungz naaic 10 diuh nyaanh hnangv nor. 120 lungz daaih 12 diuh hnangv nor. Jiex daaih aengx gorngv taux deix, maaih mienh mv baac haih gorngv camv aqv, mv baac haiz ninh mbuo loc gorngv naaiv japc zaangv, japc zaangv neix naaiv, ninh mbuo ziouc oix hiuv oc. Maaih deix ninh mbuo ziouc buangh mv zuqc. Mienh gorngv liuz ninh mbuo yaac lorz mv buatc mangc, buangh maiv zuqc, yaac maaih nyei. Yie zorqv daaih hnamv, japc zaangv naaiv mbuo zuqc hiuv nyei. Mv gorngv gox, mv gorngv lunx, mv gorngv m'jangc, mv gorngv m'sieqv. Mbuo mienh naaiv gorngv hiuv duqv mbuo mienh nyei doz-leiz, mbuo mienh nyei leiz-fingx, guei ji leiz-nyeic, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei japc zaangv aqv. Mbuo hiuv duqv japc zaangv daaih, mbuo cingx daaih haih lorz hnoi nongc, haih lorz hnyangx-daauh nongc, haih lorz gorngv ziangh hoc nongc, lorz mbuo nyei hnyangx-daauh leiz, hnoi-nyieqc leiz, ziangh hoc leiz. Naaic mbuo mv hiuv naaic japc zaangv, mbuo maiv dauh hiuv ninh deix jauv naaic. Mbuo haaix dauh yaac zuqc hiuv nyei. Hiuv nyei jauv, guai nyei jauv, maiv haaix dauh guai duqv gaux nongc, maiv haaix dauh guai duqv nzengc. Mv baac aeqv, jienv dorngx mbuo zuqc hiuv. Japc zaangv naaiv mbuo gengh hoz baan mienh mbuo zuqc zuotc deix, zuotc deix daaih cingx daaih hiuv duqv. O, yie dongh mv juang mienh nor, youc duqv mbu'ziex hnyangx. Meih youc dongh juang mienh nor, meih caux yie naaic meih hangc gan, meih yiem gorn mbu'ziex hnyangx, yie yiem dueiv mbu'ziex hnyangx. Naaic mbuo hiuv ni, mienh yie gorngv japc zaangv daaih mbuo hiuv duqv, o, naaic meih dongh juang mienh, yie dongh mv juang mienh. Mbu'ndongx leih nqaeqv hnyangx fai i hnyangx, nqaeqv yietc baan yietc luonh fai yietc luonh japc zaangv naaic, guinh gormx yietc luonh naaic 12 hnyangx oc. Zeiv cauv yienh mauz zanc zeix hmz meic sien youz funv hoix naaic 12 hnyangx yietc luonh japc zaangv. Hnangv nor, gorngv meih yaac hoix, yie yaac hoix naaic, ganh norm hoix naaic ninh hnangv nor mi'aqv. Ndortv zuqc 12 hnyangx mi'aqv. Leih go naaic hnangv nor. Japc zaangv naaiv yie hnamv daaih aqv, haaix dauh yaac horpc cuotv nyei. Mbuo zuotc duqv japc zaangv daaih, yie nyungc mv hiuv, mv baac mbuo haih mbaih japc zaangv. Hiuv duqv mienh gorngv yie zuqc haaix juang mienh. Mbuo hiuv duqv naaic, o, naaic duqv mbu'ziex hnyangx nyei mienh nongx jiex, maaih lamh nongc jiex, mv maaih guangc. Hnangv nor yie se gorngv aac, yie yaac mv gorngv wuov nzung aqv. Gorngv ninh japc zaangv neix, gorngv daaih bun dongh wuov ninh mbuo oix muangx nyei mienh, dongh wuov hiuv deix, ninh mbuo bieqc hnyouv deix, ninh mbuo yaac mv qiemx muangx lorqc. Ih zanc naaiv japc zaangv deix jauv naaiv, tuoqc fai naaic, m'sieqv dorn mv baac hiuv camv nyei, ninh mbuo mv zieqv nzaangc. Laaix hnyouv ga'naaiv mv zieqv nzaangc. Loz-hnoi mbuo mienh gorngv naaic m'sieqv dorn mv zuqc doqc sou. M'sieqv dorn naaic doqc sou guai zoux mv zuqc haaix nyungc, zoux liangx zoux ndeic, zoux nyanc zoux hopv. Loz-hnoi koi horqc dorngh bun m'jangc dorn doqc sou, m'sieqv dorn maiv dauh duqv doqc sou. Jangx taux norm dorngx, loz-hnoi mienh nyei gorngv wuov fiem-jei daaih gorngv mbuo yaac mv gorngv ninh mbuo hngongx, yaac mv gorngv ninh mbuo waaic lorqc. Laaix deic-bung lungh ndiev gorngv mv buatc jiex, mv maaih douc waac ga'naaiv, mv maaih douc waac mienh, ninh mbuo cingx daaih maiv duqv hiuv, mangc mv duqv go. Hnangv nor, nor yie gorngv deix daaih. Dongh naaiv yie haiz dorh baanx mienh ninh mbuo zieqv mv duqv nzaangc mienh ninh mbuo zuotc daaih gorngv mv nangc zien naaiv dongh norm dorngx. Bengh yienh dengh mauz naaic, bengh zaanh dengh zeix naaic, bengh hmz dengh meic norm dorngx naaic ninh mbuo nzengc gorngv dengh yienh dengh mauz, dengh hmz dengh meic orqc. Yie haiz camv aqv. Hnangv nor, mbuo zuqc jangx jienv daauh kang nyei beng, beng, diuh kang nyei deng, beng caux deng oc. Mbuo jangx jienv bengh yienh aeqv, dengh mauz, bengh zaanh aeqv, dengh zeix, bengh hmz aeqv, dengh meic, bengh sien aeqv, dengh youz oc. Mv zeiz gorngv duqv norm deng deng mv zeiz. Mbuo jangx nongx norm dorngx. Se daaih gorngv haaix nor waaic go nor mv waaic lorqc. Duqv wuov mienh, maaih mienh ninh mbuo mv hiuv duqv mbuo hnangv nor nor ninh mbuo kuh jatv mbuo norm dorngx hnangv nor. Ninh mbuo hiuv duqv mienh nor ninh mbuo mv baac mv jatv mbuo lorqc. Yie gorngv deix naaiv japv zaang neix bun mbuo mienh muoz-doic muangx. Japc zaangv yietv caauv koiv dorng jiem. Naaiv mbuo zuqc zuotc mv aax, mv hengx waac. O, meih japc zaangv naaic meih duqv haaix juang mienh nor? O, yie japc zaangv yietv caauv naaic yie jiem maengc mienh orqc, koiv dorng jiem naaic jiem maengc mienh. Bengh yienh dengh mauz louh dorng kiev. O, meih bengh yienh dengh mauz naaic duqv louh dorng kiev wuov, meih kiev maengc mienh orqc, naaic mbuo hiuv duqv. Muh zaanh gih zeiz daic liemh muoqc. Daic liemh muoqc naaic se gorngv zuoqc ndiangx maah orqc. Daic liemh muoqc. Kiev naaic se zuoqc douz. Jiem naaic zuoqc la'bieiv yaac zeiz, zuoqc jiem yaac zeiz. Maaih mienh gorngv naaic la'bieiv daaih dongh norm jiem nor, mbuo gorngv gaengh hmz fiem meic louc buangh touv, nyiemc sien gueix youz jinx buangh jiem, japc futv yietc hoix sen dauh kiev, bengh zeiv dengh caauv ginv njiec suiv, muh yienh gih mauz zingh dauh touv, gaengh zaanh fiem zeiz baeqc laapc jiem, nyiemc hmz gueix meic njang liouz muoqc, japc sien yietc youz zunh dorng suiv, bengh futv dengh hoix otv zaangc touv, muh zeiv gih caauv beiv liepc kiev, gaengh yienh fiem mauz zongh baeqv muoqc, nyiemc zaanh gueix zeiz dangh liouh suiv, japc hmz yietc meic saah dorng jiem, bengh sien dengh youz sen yiec kiev, muh futv gih hoix baengh deic muoqc, gaengh zaangv fiem caauv biqv zaangc touv, nyiemc yienh gueix mauz jiem borqc jiem, dongh ih hnyangx aqv orqc. Nyiemc yienh ih hnyangx naaiv, nyiemc yienh hnyangx aqv, dongh naaiv. Nyiemc yienh gueix mauz jiem borqc jiem, japc zaanh yietc zeiz buoqc dang kiev, bengh hmz dengh meic tin horh suiv, muh sien gih youz daaih yietv touv, gaengh futv fiem hoix saah cunx jiem, nyiemc zeiv gueix caauv sorng ziex muoqc, japc yienh yietc mauz daic hei suiv. Maaih mienh gorngv daic kai suiv orqc, se daaih mv longc jienv naaiv. Bengh zaanh dengh zeiz saah dorng touv, muh hmz gih meic tin zaangc kiev, gaengh sien fiem youz ziqc liouh muoqc, nyiemc futv gueix hoix daic koiv suiv. Nzengc aqv. Nyiemc futv gueix hoix naaic, jiez gorn japc zaangv yietv caauv, setv mueiz nyiemc futv gueix hoix. Hnangv nor, naaiv se daaih mbuo mienh muoz doic dongh gorngv oix zuotc oix hiuv deix se daaih muangx ong gorngv deix, ndau wuov la'lapc dapv dapv nyei. An jienv naaiv mbuo ganh muangx mv bieqc normh, muangx mv hiuv nor, mbuo aengx naaic deix mbuo laangz zong mienh gorx-youz, dongh ninh mbuo hiuv nyungc. Mbuo se daaih mienh muoz doic, guai yaac mv haih fih hnangv, nzueic yaac mv haih fih hnangv, gorngv butv zoih njien-youh yaac mv haih fih hnangv. Se daaih gorngv mbuo lunx nyei, mbuo yaac mv duqv mangc. Gorngv mienh gox mienh naaic buatc zoux mv cuotv haaix nyungc, mbuo yaac mv duqv hnangv naaic hnamv. Aeqv, mienh gox mienh, mbuo hiuv haaix nyungc, mienh lunx mienh naaic taux, mbuo oix zuqc gorngv longx nyei mbuox ninh mbuo. Ninh mbuo se gorngv maaih hnyouv zuotc, oix hiuv, mbuo hiuv, mbuo mv dungx njapv, mv dungx njapv mbuo nyei gorngv wuov cong-mengh jauv. Mbuo mv mbuox mienh, liouh jienv mbuo ganh longc. Dih hnoi 500 ninh zingh taux daaih, mbuo jiex seix mingh, m'deix ga'naaiv guangc mi'aqv, maiv haaix dauh duqv. Daaih hnangv ndau wuov, mbuo nyei nzuqc bouv naaic, mv bun mienh longc. Dih hnoi mbuo mingh Mbuo mingh daaih dapv jienv mbuo nyei dorh jienv mingh mi'aqv, maiv dauh buatc mbuo nyei ga'naaiv. Daaih dongh norm eix leiz, mbuo mv dungx njapv. Mienh maaih hnyouv naaic taux, mbuo yaac mv duqv kungx-baeqc. Mbuo hiuv duqv mbuoqc haaix, mbuo gorngv mbuoqc haaix. Fu'jueiv oix hiuv mbuo zuqc gorngv. Gorngv yietv mv hiuv, gorngv nyeic mv hiuv, gorngv faam mv hiuv, mbuo daaih zuqc gorngv taux ninh mbuo gorngv bieqc hnyouv hnangv nor. Maaih mienh se mbuo yaac mv buatc se daaih. Gamh nziex maaih mienh se gorngv, O, loz-hnoi ninh mbuo gorngv haaix joux waac oc, yie cuotv mv duqv gorngv. Yie haiz ninh gorngv, njaaux guai mienh, njaaux guai mienh sieqv, ai toi mienh dorn, gorngv, loz-hnoi mienh gorngv joux waac. Ninh mbuo korv-fiqv oc, loz-hnoi naaic laaix ninh mbuo mangc mv duqv go naaic dongh norm dorngx. O, ninh mbuo oix, ninh mbuo ganh hiuv hnangv, mv buatc dauh hiuv. Meih hiuv yaac mv mbuox yie, yie hiuv yaac mv mbuox meih. Hnangv nor, se daaih domh nzoih baeng jangv, baeng hnyouv ndaauv, meih tengx yie, tengx meih, ndorm-zinh nziouv hmuangx, haaix nyungc gorngv, ganh wuov, hnamv mv taux, gorngv siepv mingh, gorngv dorngc mingh, mbuo tov zuiz. Mienh gorngv dorngc mbuo, mienh tov zuiz naaic, mbuo oix zuqc guangc, mbuo oix zuqc laengz gorngv guangc bun mienh. Dih hnoi mbuo yaac mv duqv daaih jangx, mv duqv daaih gorngv. Hnangv nor, hnangv nor oix zuqc hnangv nor cingx daaih juangc laangz, maaih dorngx bangc, yiem duqv nauc nyitc, yiem duqv njien-youh. Mbuo mienh naaiv maiv gorngv haaix dauh. Ih hnoi yiem naaiv lorm lorm gorngv waac, njang hnoi ninh maiv yiem yaac maaih nyei. Hnangv nor, se daaih zoux nongx nyei jauv, jaax-nziouv zoux. Mv zeiz gorngv zuov dih hnoi daaih zoux, mv dungx gorngv zuov. Mv gorngv domh mienh diex maac, mbuo maaih nyanc maaih hopv, mbuo bangc ninh mbuo, bangc ninh mbuo maaih maengc yiem lungh ndiev ziangh hoc, mbuo oix bun nyanc, oix bun longc, bun duqv. Maiv zeiz gorngv zuov dih hnoi yie haaix nyungc yaac duqv nzoih, zengc yie daaih bun, yie daaih tengx. Hnangv nor nor hnamv dorngc jauv. Loz-hnoi domh mienh dorh mbuo ziangh hoc, ninh mbuo gong-bou ndongc haaix jienv, mbuo gu'nguaaz nyiemv naaic, nyanc hnaangx nyanc jienv hnaangx yaac zorqv hnaangx yienv guangc jienv dorh gu'nguaaz. Gong-bou ndongc haaix beqv, gu'nguaaz mv nongx, mbuo daaih oix zuqc guangc mbuo liangx-ndeic, guangc mbuo cun-gaeng cun-mouc, guangc mbuo nyei nyanc hopv haaix nyungc guangc nzengc, dorh fu'jueiv hlo daaih. Fu'jueiv mbuo oix zuqc gorngv hnamv taux m'deix jauv. Domh mienh naaic ninh mv zeiz la'bieiv-mbaengx, ninh mv zeiz yietc liuz yiem naaic. Ninh maiv zeiz gorngv mbuo hiuv duqv ninh hnangv hnoi daic. Ninh hiuv duqv ninh, o, aengx maaih ziex hnyangx daaih daic nor, mbuo se nzuonx sin mv daaih. Mbuo se zuov maaih camv hnyangx nyei, mv gaengh huaang, zuov taux fatv deix yie daaih tengx ninh. Mbuo maiv hiuv, norm dorngx mbuo maiv hiuv. Domh mienh ninh ganh yaac maiv hiuv, mbuo yaac maiv hiuv. Mbuo buatc daaih camv deix jauv mbuo yaac mv oix gorngv, buatc daaih camv. Ziangh jienv nyei ziangh hoc buatc domh mienh hnangv buatc ndiangx-gorn, hnangv mv zeiz domh mienh. Mbuo gorngv waac oix gorngv haaix joux gorngv haaix joux, hnangv nor, cuotv daic mingh. O, domh mienh daic mi'aqv. Nzunc hnoi naaic, maaiz biangh maaiz biouv daaih daanv. Hnangv nor naaic, zoux guangc, zoux guangc ziangh hoc, zoux guangc nyaanh. Hnangv nor, ninh mouc maaih mienv nyei fai mouc mienv, maaih mienh daaih laengz meih nyei fai mouc mienh daaih laengz, mbuo mv hiuv. Norm dorngx yaac mv zeiz gorngv hnangv nor zoux dorngc, mv zeiz lorqc, mv dorngc lorqc. Ziangh jienv mbuo yaac hnamv nyei, mbuo yaac bun nyanc bun hopv bun longc nyei, daic mingh hnangv naaic zoux naaic, nzueic nzengc mi'aqv. Hnangv nor, se gorngv beiv taux hnangv nor, mbuo se daaih, yie nor, yie daaih hnangv naaiv gorngv, mv baac yie mv zeiz gorngv daaih njaaux mbuo fu'jueiv maiv zeiz orqc. Se gorngv daaih bun deic-bung gorngv maaih mienh nziex, maaih mienh hnangv nor, maiv nyungc hiuv hnangv. Nyei dorn-jueiv naaiv se mv maaih gorngv hnangv nor, hnamv nor mv maaih. Ninh mbuo maaih camv se bun camv, maaih zoqc bun zoqc nyei hnangv nor. Se mbuo daaih jangx zuqc loz-hnoi yiem gemh hlang lungh ndiev ziangh hoc jomc kouv gan naanh, liemh lui-houx mv maaih zuqv, liemh hmei nzauv mv maaih nyanc, liemh ndau wuov buov njang naaic, buov youh dang naaic, loz-hnoi buov nyungc ga'naaiv youh naaic heuc น้ำมันก๊าซ mbuo mienh waac mv hiuv oc. น้ำมันก๊าซ naaic mv baac jaaix nyei, dongh norm hoc naaic, dongh yie jangx zuqc nyei ziangh hoc naaic nor, yietc tongv naaic, yietc bipv naaic, yietc bipv naaic maaih, yietc bipv naaic maaih ziex litv nor, bipv naaic maaih 10 lengh litv yaac mv beih. Yietc bipv naaic ninh maaic naaiv 15 mbaatv oc, loz-hnoi nyaanh jaaix 15 mbaatv. 15 mbaatv mv baac mbuo mv nangc duqv taux ni. Yangh jauv mingh yaac hnoi hmuangx, tongv ga'naaiv naaic mv zeiz hungh hec, nangc duqv taux biauv. Mv maaih cie jauv, haaix nyungc nongc mienh nyie, nongc mienh wuonc hnangv nor. Aeqv, maaih mienh liemh youh dang buov mv jiex, gaeqv hlauv daaih buov jienv douz-nzauc, njang nyei nyanc hnaangx. Gorngv nyanc baac hnaangx liuz naaic, maiv maengh maiv hmuangx yaac guaih yiem aqv. Douz-nzauc douz, ungv-ungv wuov seix lomh nzoih, yie wuov zorqv ba'zaux mingh hlorm, zorqv ba'zaux mingh ziqv, yie wuov gorngv gouv nziaauc, mv baac se daaih maaih ninh nyei jauv nauc nyitc nyei. Loz-hnoi norm lungh ndiev hnangv nor, deic-bung lungh ndiev fih hnangv nzengc mingh. O, norm jauv naaic gorngv maiv nzengc, camv haic. Yie hnamv daaih, maaih mienh hnangv yie mbuo gorngv nor kouv yaac maaih nyei. Maaih mienh gauh kouv yaac maaih nyei. Maaih mienh yaac maiv hiuv duqv, maaih mienh ndongc naaic kouv yaac maaih nyei. Ninh mbuo ganh njien-youh mi'aqv. Meih yaac maaih i deix lui, yie yaac maaih i deix houx. Meih i deix lui i deix houx, yie yaac maaih i deix lui i deix houx. Zoux gong yaac dongh naaic. Aav dangh gorngv maaih kaeqv mienh daaih nziaauc fai mingh haaix ndau mienh camv dorngx yaac daaih dongh naaic, dongh deix lui-houx zuqv. Zorqv ih hnoi mingh ndeic, zorqv mv deix nzox daaih laangc jienv mv biauv. Mingh hitv deix nzuonx daaih, mv biauv maaih mienh tengx siou duih mbiungc, maaih mienh tengx siou se daaih nzuonx daaih duqv zuqv. Dorh zuqc biauv maiv maaih mienh yiem, maiv domh mienh, maiv maaih mienh yiem. Mbuo nzuonx daaih mbiungc liemh ndorn nzengc. Mbuo mingh ndeic nyei yaac gorngv wuov maaih hanc nyouh yaac ndorn. Nzuonx taux biauv, mv biauv nyei yaac ndorn. Dorh mingh an ndau maaz-jaax, zorqv maaz-jaax jorqc jienv daaih nzauc hlen, zorqv torh laanh jorqc jienv daaih nzauc hlen, ziqv, ziqv nqaai daaih zuqv. O, domh zueih sioux, yaac aax yaac maiv ndaang, zueiz gau, yaac oix zuqc zuqv. Hnangv nor, nyanc hopv yaac kouv, zorng zuqv yaac kouv, yiem laamz yaac kouv. Mv zeiz hnangv ih zanc gorngv zuotc Janx, maaiz Janx nyei junh pongx, maaiz Janx nyei lui zuqv, aeqv, yaac hungh hec zuqv hungh hec lorz. Jomc gau ndongc wuov caux se maaiz duqv ndie daaih aengx maaiz lui-guaan, guaan jienv. Maaiz duqv ndie daaih caux se mv gaengh benx zuqv, aeqv, zuqc aengx congx-congx. O, zoux daaih hoic tatv mbuo ganh, laengz deix jauv, mbuo ganh mangc mv duqv go, cingx daaih hnangv nor kouv. Ih zanc mbuo buatc haaix dauh mbiev benx nyaic, pin-jouc deix longc wuov loz-hnoi mbuo cuotv kaeqv nyei lui-houx naaic, mienh zungv guangc mi'aqv. Zinh ndaangc naaic gengh se mv zeiz gong-baeqc mbuo mv hiuv duqv. Maaih mienh se daaih nyapc jienv mingh, mbaaix haaix nyapc haaix. Ninh lauh daaih cueix daaih nor, ninh mbuo nyapc jienv ninh aengx mbaaix nor, mbuo zuqc aengx lorz betv ganh deix lui, ganh deix ndie, ganh nyungc ndie daaih naapc jienv, lunh huing jienv. Nyungc naaic gorngv mbiev orqc. Duqv mbaaix daaih mbuo nyapc nyungc, mbuo hliuv hliuv jienv mingh hnangv. Nyungc ninh heuc nyapc. Nyapc maiv jienv nor zuqc mbiev. Mbiev jienv aengx tong, tong daaih aengx mbiev nzunc. Maaih mienh gorngv mbiev gaux gu'kuotv hoz gau, ninh gorngv hnamv mv ngaengc nor buonv mv bieqc nor niaa. Ziex yiemc nyei orqc, naaic gu'kuotv naaic ninh se morh ga'ndiev zueiz naaiv zueiz wuov naaic ninh gauh huv camv, gauh huv ndaangc. Hnangv nor, gorngv mv sienx nor deix ga'naaiv camv haic. Zuqc mienh oix hiuv nor naaic, mbuo gorngv mv hingh aqv, camv jiex ndaangc. Gengh se nor lungh ndiev naaic cuotv seix daaih, hungh jaa yaac mv tengx baeqc fingx, hungh jaa yaac jomc, hungh jaa yaac kouv. Mbuo baeqc fingx yaac daaih meih yaac mv tengx yie, yie yaac mv tengx meih. Meih yiem meih nyei, yie yiem nyei. Meih duqv meih njien-youh meih daaih longx hnyouv aqv. Buatc mienh jomc daaih gorngv naaic ninh mbuo lueic naaic, daaih hnangv naaic gorngv hnangv, daaih mv maaih nyungc jauv aqv. Se daaih haih gorngv nzengc deix jauv se jiex daaih mbuo gorngv ih zanc lungh ndiev hnangv wuov ninh mbuo maengc nangv nyei mienh nor, ih zanc yaac mv maaih mbuox mv dauh mienh yiem naaiv. Ih zanc naaiv gorngv mbuo cingx daaih maaih maengc daaih yiem taux ih zanc, dongh mbuo mv baan mienh ih zanc maaih zoqc haic hnangv nor. Nzunc hnoi mbuo yiem laangz zong zoux haaix nyungc, se mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, laanh nzie laanh, laanh tengx laanh. Dih hnoi taux mbuo maiv yiem ziangh hoc, se maaih mienh nzamc taux mbuo, hiuv duqv gorngv haaix dauh yiem jienv wuov, maaih nyungc mv baac mbuo maaih dorngx bangc hnangv nor. Se daaih gorngv wuov juangc norm ndau-beih, juangc norm mba'hnoi ziux, juangc norm Iu-Mienh, juangc norm Iu-Mienh yiem norm lungh ndiev, yiem go yiem fatv. Ih zanc lungh ndiev maaih gorngv waac ga'naaiv, laanh naaic laanh, laanh gorngv bangc laanh, bangc duqv camv liouc bangc duqv zoqc hnangv nor. Hnangv nor loh, yiem lungh ndiev se daaih cuotv haaix seix mbuo se daaih gorngv zoux deix longx nyei jauv guangc jienv lungh ndiev hnangv nor. Se daaih gorngv camv daaih, mienh yaac maiv zuqc hoqc muangx. Yie daaih lauh deix yie mv gorngv aqv. Maiv nangc njien-youh, hnyouv maiv nangc baengh orn. Yie naaic ih zanc naaiv duqv 70 lengh aqv. Yie naaic cuotv seix janx nyei พ.ศ. 2490. Ih zanc naaiv 2565. Ziux naaic janx nyei funx daaih nor, jangx duqv naaiv 75, 76 hnangv. Hnangv mbuo nyuonh mbu'ndongx funx maiv zeiz mi'aqv, gauh camv naaic mi'aqv. Yie ih zanc naaiv zien yaac mv hiuv, jaav yaac mv hiuv. Loz-hnoi Janx-Kaeqv fin-saeng, dauh Janx-Kaeqv naaic mbuo mienh camv hiuv nyei lorqc. Janx-Taiv deic-bung naaiv maaih yiemc hiuv nyei, Lauv Fongh, Fongh Jiex. Ih zanc ninh jiex seix mi'aqv. Ninh nyei dorn-jueiv yiem nyiec guoqv se maaih nyei. Ninh tengx yie funx maengc, ninh gorngv mbuox yie, meih maaih i norm domh henc douc. Gorngv meih jiex duqv deix i norm domh henc douc jiex mingh nor, meih ziangh duqv naaiv 79 hnyangx, maiv jauv mingh aqv. Nor ninh gorngv daaih naaic, yie buangh deix i norm domh henc douc, yie buangh liuz aqv. Domh henc douc buangh liuz aqv. Yie hnamv daaih daaih haih doix dauh ong gorngv joux waac. Hnangv naaic nor ih zanc se daaih maaih 3 hnyangx, 2 hnyangx, 4 hnyangx, 2 hnyangx gu'nyuoz hnangv nor. Se daaih gorngv daaih bun nqa'haav hingv diuh hnoi, mbuo mangc gaax zien fai maiv zien. Taux norm hnoi nor mbuo yaac mv haih daaih mbuox mienh aqv hnangv nor. Setv mueiz mbuo yaac mv haih gorngv nyungc camv, mbuo se daaih gorngv buang gitv mbuo lungh ndiev Iu-Mienh 12 fingx, yiem zuqc haaix norm guoqv zaangc, yiem zuqc haaix norm ziouh dingh, juangc norm njang, juangc norm hmuangx, juangc norm mba'hnoi ziux. Mv juangc njang, mv juangc hmuangx, mv baac juangc norm mba'hnoi ziux. Ganh norm ndau-beih yaac juangc norm mba'hnoi ziux. Se daaih gorngv yietc batv, pai duqv norm iu, pai mv duqv mbu'ziex norm iu. Iu-Mienh naaic maaih 12 fingx hnangv. Se daaih yiem haaix yaac lomh nzoih baengh orn. Maaih dorn maaih jueiv se hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv mingh dongh jiex daaih wuov mbuo mv haiz mienh gorngv mbuo se mv hiuv duqv gorngv wuov hiaaux laauh orqc. Hiaaux laauh naaic joux waac naaic mbuo mienh nyei waac. Hiaaux laauh naaic janx waac gorngv, Janx-Taiv waac gorngv, ninh mbuo เคารพนับถือ wuov, ninh mbuo gorngv เด็กกตัญญู nor nyungc wuov. Ninh ganh maaih diuc hnyouv ninh hnamv domh mienh, zoux hnyouv ninh korv-lienh domh mienh, ninh dongh nyungc, dongh nyungc waac, dongh joux waac, hiaaux laauh, hiaaux laauh domh mienh hnangv. Se yiem naaiv mingh se daaih maiv hiuv deix se daaih goiv hnyouv daaih, aengx zoux nzueic deix. Mbuo zoux duqv nzueic daaih bun deic-bung mienh buatc, zoux duqv nzueic daaih bun mbuo fu'jueiv buatc. Dih hnoi mbuo hnangv nor zoux bun domh mienh, mbuo fu'jueiv maaih nyungc zeiv, maaih ตัวอย่าง, ninh mbuo hlo daaih jangx zuqc ninh mbuo nyei die, ninh nyei maa, maaih hnyouv yaac bun ninh mbuo nyei, bun ongx mbuo gux mbuo nongc. Ninh mbuo mv baac mv zuotc duqv caav, zuotc duqv zoqc hnangv nor. Ninh daaih zoux nongx aqv, duqv nongx aqv, dongh norm dorngx. Mbuo zoux nongx nyungc zeiv nongx, mbuo zeiv-fun zeiv-faqv gan jienv nongx, nduoh doic nongx hnangv nor. Se daaih gorngv camv yaac daaih duqv deix loz-waac paanx mingh puoqv nzuonx. Se ih hnoi yie gorngv nzengc mbuo naaiv liuz, jiex mingh gorngv mbuo caux se maaih lungh ndiev maaih ziangh hoc, haaix zanc daaih aengx daaih buangh nzuqc mienh muoz-doic. Se daaih ih hnoi nyei waac se gorngv nzengc mbuo naaiv. Se lomh nzoih gorngv mbuo cing-gitv orn-lorqc taaix baengh yiem haaix se lomh nzoih maaih fing, maaih sokv nzie weih. Fu'jueiv yaac gorngv maaih huaa hungh buoqc mouh nzie weih ziux goux hnangv nor. Yiem go yaac gorngv maaih hnyouv yaac buangh duqv zuqc, gorngv duqv taux, lorz duqv buatc hnangv nor. Laengz zingh camv, ziux gorx-youz, lomh nzoih baengh orn. Hnangv nor se gorngv nzengc mbuo naaiv. Hnangv nor se lomh nzoih gorngv bueix yaac gorngv njormh, bueix duqv njormh. Gorngv heuc cun gengh zuangx nyei mienh yaac bun ninh zoux taux haaix duqv taux haaix, zoux saeng-eix maaiz maaic mienh, hnamv hnangv haaix nor, hnamv hnangv haaix duqv hnangv wuov. Hnangv nor, laengz zingh oc, lomh nzoih baengh orn. Mienh gox mienh gorngv, laengz zingh, laengz zingh, hnangv nor mbuo naaiv.